Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айакъда республикабызны ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Къарачай шахарны ветеранлары джаш адамла бла тюбешиулеринде экстремизм, терроризм къыйынлыкъладан сакъланыгъыз деп билдиредиле. Сары-Тюз элни алгъыннгы сабий сад тарлыгъы аталары бла аналагъа кёп джарсыула, джунчуула келтиргени себепли джангы сабий сад ишленеди. Ташкёпюрде школгъа сабийле окъургъа келселе, коронавирус аурудан сакъланыр ючюн къолларын джууп, температураларын ёлчелеп, алай джибередиле. Дунияда экстремизм, терроризм дегенча аманлыкъла адамлагъа кёп къыйынлыкъла саладыла. Артыкъ да бек бу иш джаш адамланы арасында джайылгъаны себепли, Къарачай шахарны ветеранлары школлада, университетде да тюбешиуле къурап, аманлыкъ ишлеге къатышмазгъа кереклисини юсюнден ушакъла этедиле. Бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат ветеранлагъа тюбеп, хапар алып къайтханды. Къарачай шахарны кърал университетинде кёп миллетлени келечиси окъуйду. Къуру кесибизни къралыбызны ичинден болуп къалмай, тап тыш къраллада джашагъан миллетлени келечилери да барды. Ол себепден мындай миллетчилик болмазча, студентлени арасында шохлукъ, бирикмеклик орун алырча кёп тюрлю ишлени бардырадыла. Къарачай шахарны къазауатны орнуну да ветеранлары окъуучула бла тюбешип, шохлукъну юсюнден ангылатыу, юретиу ишлени бардырадыла. Ветеран организацияны советини тамадасы, педагогика илимлени кандидаты, Къарачай-Черкесияда халкъ окъууну махтаулу ишчиси Алийланы Мухтарны джашы Ракай бла СССР-ни урунууну ветераны, Къарачай-Черкесия бла Украинаны махтаулу ветврачы Кёбекланы Сапаргъа тюбеп, биз ушакъ этдик аны юсюнден. Ма бюгюн да саулай дунияда къыйынлыкъ келеди, ёлтюрген этелле адамланы, артыкълыкъ, зорлукъ этелле. Ма ол барысы да экстремизмден келеди. Бизни миллетге, ёсюп келген джаш тёлюге биз къартла, биз ветеранла тилейбиз. Тюз джолда барыгъыз. Керти динни тутугъуз. Ата джуртубузну бек сюйюгюз. Керек болса, джакълагъан да этигиз, сакълагъан да этигиз, аманлыкъгъа къатышмагъыз. Мен Украинада, Донецк областда 4 джыл бла 8 айны главный ветврач болуп ишлегенме. Анда да кёп миллет бар эди, а кёбюсюне украинла бла орусла элле. Меннге заслуженный врач Украинский ССР берген элле. Мен къарачай джаш. Анда не джууугъум джокъ, не тенгим джокъ, не танышлыкъ джокъ. Орусча айтсакъ, землячество, дружба, ары-бери дегенча, ол затла бла берген тюйюл элле, ишлегеним ючюн берген элле. 1976-чы джыл майны 11-инде. Ол сагъатда бу экстремизм, терроризм не болгъанын да билмей эдик. Бизни тамадабыз да Алийланы Ракай Мухтарны джашыды. Ол биз ма бу сагъатда бу коронавирус деген ауруу чыкъгъанлы бир кесек тохтагъанбыз, ансы районда да, городда да бизни чакъыра элле. Учениклени аллында сёлеше эдик, студентлени аллында сёлеше эдик. Ариу джолгъа юретирге кюреше эдик билгенибизге кёре. Бизни университетде устазла кёп иш этелле, экстремизм болмаз ючюн. Конференция этелле, региональный конференция по экстремизму. Ма кёп болмай, Шимал Кавказда да совещание болгъанды экстремизмни юсюнден. И былай къарасакъ, башха республикадан бизде азыракъды. Азыракъды, мен сагъыш этген бла, бизни къарачай миллет Къазахстанда кёрген кёчгюнчюлюкде анда къалай джашагъанла, къарнашларча, 100 тилден сёлешген миллет бар эди. Ала барысы да къарнашларча, тюйюш, уруш болмай, бирге къралыбызны сюейик, къралыбызны кёлтюрейик, иги ишлейик, бери, иги ишлесек, бери бизни къайтарырла деп. Ма алайда да болмагъан, былайда да джокъду. Ма университетде устазла кёп иш бардыралла. Школлада устазла да кёп кюрешелле. Ата-ана да юйледе кюрешелле да. Биз да анга къайгъылы болуп, ма бюгюн айтабыз, сохтала, бюгюн сагъатда джылыу болмай школлада да, университетде да. А вот телевизор бла айтыргъа, джаныбыз ауругъанын, джаныбыз къыйналгъанын айтабыз. Аманлыкъгъа къошулмагъыз. Къарнашлыкъ тутугъуз, шохлукъ тутугъуз. Бюгюнлюкде экстремизм деген сёз бизни арабызда болмаса да, аны заман келсе, къайдан чыкъгъанын билмей къалыргъа боллукъду. Аны себепли джаш тёлюню ангысын джашауну тюз джолуна салыргъа ветеранла, устазла, андан сора да къайсы бирибиз да бирликде шохлукъну сакълап джашаргъа кереклибиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиелени Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Бизни республикада къачхы кюнле кеслерин таныта башлагъандыла. Кюнле джауумлу болуп, джылыу акъыртын-акъыртын кете барады. Орта тергеу бла 18-20 градус джылылыкъ болса да, кече 4-5 градусха дери тюшеди. Тау башладан къар ёзенлеге тюше башлагъанды. Кюндюз 10-12 градусха дери джылыу сакъланса да, кече тау этекледе суу бузларыкъды, 1-3 градус сууукъ боллукъду. Черкесск шахарда кюн ачыкъды. Алай а озгъан кюнледе джаугъан джангурла хауаны джылыуун тюшюргендиле. Кюндюз 11-13 градус джылыу, кече 5-6 градус боллукъду. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Коронавирус аурууну экинчи кесеги бизни республикагъа да джетгенди. Бу ауруу уллугъа, гитчеге да бирча тиеди. Алай болса да, окъууларын, школлагъа барыуларын сабийле бизни республикагъа да къоймагъандыла. Ташкёпюр элни школуна сабийле къалай киргенлерини юсюнден хапар айтады Чотчаланы Ахмат. Бютеу республиканы школларында окъуу тохтамай барады. Анга талай тюрлю тыйгъычла да салыннгандыла ауруугъа. Ташкёпюр элде школда устазла сабийлени келирлерин сакълап, эшикни къатында окъуучуланы температураларын ёлчелейдиле. Къолларына да антисептикни къуюп, аурууну микробларын кетередиле. Сабийлеге школда ауруу джукъмазча этгенлерини юсюнден айтады ана тилни устазы Ачабайланы Аминат. Бизни школубузда 100-ден артыкъ сабий окъуйду бусагъатда. Устазла барыбыз да, ма бу бусагъатда джерни башында бу ауруу былай джайылгъандан алтын, коронавирус, бек тюз амалла этерге кюрешебиз. Хар келген сабийни эртден сайын температураларын ёлчелейбиз, къолларын антисептик бла ариу этебиз, кирсиз этебиз. Устазла дерследе маскала бла дерс беребиз. Болгъан кереклисича этерге кюрешебиз. Сабийле бары да хар кюн сайын школгъа джюрюйдюле. Кереклисича орталарында дистанцияларын тутдурабыз барысын да. Ауругъан джокъду, школгъа дерслеге барысы да кереклисича келип кетедиле. Аш-суу беребиз, кърал берген биринчиден тёртюнчю классха дери ол аш-суу, ашарыкълары, бир да аламат ашарыкъла бериледиле. Бек джаратып турадыла родительле да бары да. Къалгъан класслада анга кёре аш-суулары бир да аламатды. Родительле бла хаманда сёлешгенлей турабыз. Кёп адам джыйылгъан джерлеге джюрюмегиз, сабийлени иймегиз деп, ол затланы юсюнден родительлерибиз бла бек кёп ушакъ этгенлей турабыз хаманда. Устазла ол затланы ишни бир да иги баджарадыла. Бюгюнлюкде бютеу дунияны башында кибик бизни къралыбызда, республиканы ичинде да, элледе, шахарлада да ауруу джайылгъандан джайылып барады. Санла бла айтсакъ, мингле бла адамла ауруйдула. Сау болгъаны да барды. Сау болалмай дуниядан кетгенле да бардыла. Уллу кёллю болмай, докторланы, врачланы айтханларын этип, барыбыз да маскала да кийип, дарманла да ичип, кесибизни ауруудан сакъларгъа кюреширге кереклибиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къралыбызны проект программасына кёре, бизни республикада да сабийлеге школла, сабий садла ишленедиле. Сары-Тюз элде ол программа бла джангы сабий сад ишлене турады. Иш къалай баргъаныны юсюнден Халкёчланы Зумрат хапар айтады. Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезлени Рашидни башчылыгъы бла бизни республиканы ичинде къралыбызда бардырылгъан проект программаланы джашауда сингдиредиле. Кёп элледе школла, сабий садла, аны кибик уллу мекямла ишленедиле. Джёгетей районну Сары-Тюз элинде да джангы сабий садны ишлениую къызыуда барады. Бу иш бригаданы башчысы айтханнга кёре, ол джангы джылны аллы бла сабийлеге хайырланыргъа берилликди. Бу ясличик, немеге, сабийле, 80 сабий джюрюрлюкдю бери. Бу 80 сабийни ичинде не керек эсе алагъа, ма бюгюн, немеге, ала бары да мында бардыла. башында, экинчи этажда анда тургъан, значит, ол кабинетледе директоргъа, заведующийге, алагъаныкъыды. Тюбюнде тёрт группа боллукъду, тёрт группаны юсюнде барында да поллары джылы полла боллукъла. Чтоб сабийчиклеге неме этерча. Хар кесини, ол сабийлени хар кесини джукълагъан джерчиклери, ойнагъан джерчиклери, ашарыкъ джерчиклери бары да башха-башха алай салыныб турады. Къачаннга битдиририк болду? Значит, башлагъаныбыз июль, былтыр башлагъан эдик. Ма бу джылны аягъына битдиририкбиз. Сары-Тюз уллу эллени бириди. Аны себебли мында эртде заманлада ишленнген сабий садха сабийле сыйынмай, тёгерекде эллеге да джюрюй эдиле. Ма бу ишлегенлеге да Аллах игилик берсин. Не кечелери джокъ, не кюнлери джокъ, ишлейле. Мен кече бек сагъат 12-ге дери турсала, чыгъыб бир къычыргъан этеме. Ну, молодцы, ишлегенле. Аланы ишлетгенлеге да Аллах саулукъ берсин, ёмюрлери узакъ болсун. Къууандыргъанла сарытюзчюлени. Къууаныб турурча ол насыбны Аллах берсин, саулукълары бла. Бек къууаннганбыз. Сабийлеге кёб зат этиледи элибизде. Ну, бу детсадха да артыкъсыз да бир да бек къууаныб турабыз. Башха джерге да, Сузгесге джюрюб да тура эдиле сабийле. Энди Аллах айтса, кесибиз да бу детсадха бары да сыйыныб, эркин, къууанч бла. Джангы ишлене тургъан мекям 80 сабийге ишленеди. Аны ичинде да ала не тюрлю джаны бла да ангыларын ёсдюрюрча мадар боллукъду. Элни советини джанындан да керекли джумушлагъа къарагъанлай турлукъдула. Элибиз уллу элди да, 4000-ден артыкъ адам джашайды. Адам кёбдю, сабийле да анга кёре кёбдюле. Элчиле да, биз да бек къууаныб турабыз быллай уллу джангы садик ишленнгенине. Советни джанындан да къарыуубузгъа келгенине кёре, биз да не къадар болушурукъбуз, этелген джумушубузгъа къарарыкъбыз. Сары-Тюз кёб белгили адамланы ёсдюргенди. Бу мекямгъа джюрюрюк сабийлени ичинден да халкъыбызгъа, къралыбызгъа джарагъан сабийле чыгъарла деб ышанабыз. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа ана тилде бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.